Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Lucio at taga-probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nalakaak ama atrak kadag iti napipintas ababalasang nga uray addan edad ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lucio. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nagpintas lakit ni nabalasang tilaklakwan ni Mirasol iti siyampo. Nakaayayat abuyan tilangana. At idog ti buok na. Sakit. Nagmayat ti pamagina. Mano ay siyang putigatang balasang kaw. Innam a piraso, madam. Mabitlaan nga raw. Ay, Lucio, iyawat mo wanday takartib di tasangwana. No agaramak iti ubay. Adda nga tapay mo't mangayat kanyak. Hoy, Lucio, nakanganga kamot lata ditan amakit kita iti gumatgatang. Anya ka diti mapaspasamak ka. Ada ka ni ibagbagam Mirasol. Iyawat mo day takartib kunak. Kasta ka ni. Adto ti kartib ni. Ay na, pumanaw tulakat nga tati customer ko. Lukas tati aramid mo. Ay, pasensya kan Mirasol. Diyak nangag timbagam. Ay, nagrigatan ayati kastoy. Manipod awanan dito'y balay ti inaudi nga anak ta. Trabaho mo't aminan. Agluto, agdalos, aginaw, kan aglaba. No kayat mo mangalatalangan iti katulong. Sayang ti paswildo ta. Adamat ni Karde nga katulungan ta di grocery. Anya nga ta, no si kalaangan ti agbantay iti grocery, ta agtagibalayak laangan. Mabalin mo. Kabalak mat siguro. Kita laang ti panagbarbaryam tapno saan ka malugay. Iti kabayag tan ngaglaklako di grocery. Panagkunam ka di kat jak pala amot agsoklay. Anya nga iti amok no absent-minded ka man. Kas kumati napasama kita agsapa. Anya ya ti pampanunutam ta saan mo adengdenggan ti ibagbagak. Ay, dayay. Makaturturog ak lang amin. Saan ka nga ming agpuy-puya, tapno saan ka nga agtuglo. Pasano nga raw, siya kaunti mapanay di grocery. Wan, taado ti aramidak dito'y balay. Kala nga raw, agbatikan di ti balay. Kabalak mo't kidning oray sisyak. Saysaya atom ti agbantay tapno saan ka amalugay. Wen, saan ka madanagan? Amok tar aramidag. Apay adakda kayo maat, boss. Ayan nga ni madam. Aggurigor ka day. Manipo dita, saklangan ti kadwam. Agtagi balay ni madam mo, tawan kat nga rudan iji balay ti inaudi nga anak may. Nagabrod matag. Kasta ka day, boss. Wen, kabalan taman siguro nga oray no awan ni madam mo. Gumatangak man. Mabit lang, boss. Tada gumatang. Di napinta sa babay na tiya gumata nga. Mabit lang kati. Oray, siya akong timang lakok kinkwana. Mapan ka agpapudo ti danom na pagkapita. Sige nga rod, boss. Anya ti gatangam ading anapintas. Gumatangak man iti kape? Mabit lang Aywan gayam. Kanayon ka makita nga umay gumatang ditoy. Sa dilo ka na iti pagtrabahwam. Dita lang a building, sir. Waitressak dita. Kasta ka di. Iso madla kanayon ka makita. No kayat mo, mabalin mo mati umay agpasyar dita pagtrabaho. Ay, awanan nagbantay diti grocery ka. Umay ka pumasyar, no mangrikap ka dito'y grocery yo, sir. Gusto na dyan na inom ko. Agungat lakit di asawak no madlaw na anak inumak. Di, siyak nga rutiya laam iti drinks na. Sige, mapan ka mangala ang mauli na itan. Kalpasan na, mapantamangan. Okay, sir. Apay anala daw kamot anagawin. Kwa,
ado pa imat ngamin ti gumatang. Sayang mata. Isa naladawa ka ng rikap. Kasta aya, nanganak ko, tama bisinak itayon. Idasaran kan iti kanam. Saanan? Nanganak tayo ni Jay Puesto. Mabisinak mo't ngamin. Ay, kasta aya. Ala nga rod, umuna akong isilid ta sumarunukan tulaangan. Sige, agbuya klabi iti TV. Kalpasan na, maturog ak tumatad. Awag ak biit ni Cindy. Kalpasan na, maturog ak taon. Aday ta, agriringan ti cellphone na. Hello, sir? Hello, Miss Beautiful. Nag-enjoy ka kadimot lang itay, asak ti kadwam. Siyempre, sir. Kaano ka di man nagkita ta? Adakin kano, kaano, ti kayat mo. Ang adaman damagag. Anya day ta? Saan ka nga tanga agkid-kid no ada pangawi sakin ka? Depende, Sir Lucio. Anya, depende, ti kayat mo asawan. No maitad mo magtikid dawat. Apay kit din asaan kumat nga ipaay tikid dawam. O sige, pagtungtungan tanto dayta, hinton agkita tamanan. Pinaragsak na kiti kasta unay, Cindy. Kat agyaman akmat iti na ipaay mo kanya, Sir Lucio. Maulit nga tapay da ito'y. No kayat yulakit di, Sir Lucio. Apay kit din asaan. Okay nga rod. Awagan kan tulaeng no kasapulan ka. Gumatangak man iti gatas siyo, sir. Anya gatas, Dayta, sir. Ikandak ko maiti talwa sa siya. mabitlay. Nagpintas man na palasang. Nas na makiam-amuak. Atoy, natutigat gatangam na pintas abalasa. Agyaman ak, sir. Dayto matibayad ko. Agyaman na pintas abalasang. O, mabalin ka liti makiam-am mo. Mabalin mat, sir. Siyak ni Hasmin. Sakmot ni Lucio. Mabalin ka din nga alaan ti cellphone number mo. Mabalin mat, sir. Saan mo mutla may batanan day ta cellphone mo? Asino ayat ikachat mo? Adalang buy-buyaek iti cellphone ko. Awan ka chat ko. Kat, kumusta mo at ijay grocery? Mayat mat. Awan mat problema ijay. Kasta aya, kasla kayat kuman ngaminan ti umay agpasyar ijay. Ay, nagbambandog ka lang. Dito'y kalatan balay. Tapno maaramid mo amin na trabahom nito'y. Sige nga rod. Mala, umuna ako ni ijay kwartuta. Sige, sumaruno aktaon. Uy na. Kasla kayat nakumot na iti Hasmin ah. Ang kuray ka man, taawisag, tarumwar kami. Anya tiga tanga, Ay, mais. Karding, bayam, memlatan, siya akong timang lako. Ah. Anya tiga tangam, ading anapintas. Sabon, sir. Anya pay. Sabon laang, sir. Dayta man na sabon, Iso madlagaya man na po daw ka. Ta napintas ti sabon mo. Rumbang laang, sir. Tabalas ng akit nga rod. Nagswerte matantiyag bali na boyfriend mo. Sana ka basta maki-boyfriend, iti awan mo't maganab ko, sir. Lukasta, mabalin ka di ti agaram. Ha? Anya ka di tinakan mo. Dalya, sir. No kaya't naklakit day. Saan lang asabon a pagpapudaw ti kabaalak nga ipaaikan ka? Agpaiso? Wen, sa anak na agululbo. Damag ko, babaero ka kano. Ado kami babae, tibiyag mo. Ay, saan ka kumangagselos sa kastas hindi? Si Kalaang ti ay ayatag. Agpaiso? Wen, iso asan ka mamatpati ka nang itagwarwara sa dama? No kasta, ikanak nga rod iti kwarta.
Kasapulak ti kwarta. Gaputa agawi da. Sana problema na ita, Cindy. Well, ikan ka. Boss, talo a babae ti agsisinublat nga umay mangbirbiro kada kayo. Saan mo tayo na napampansinan, Karding? Ken, saan kumadumandanon na ito ka ni madam mo, ha? Sapay ubeng ka nagpipintas dagiti chicks mo, boss. Kasta talaga ti biyag, Karding. Imbag ano saan kayo ang mabangkrap, boss? Ay, ano ti urnong ko? Ken, adait ito dagiti anak mi akwartami ka ni madam mo. Sabali, tit ito da kanyak. Sabali mo, tit ito da ka ni madam mo. Sabali at talaga ti adda kwarta na, boss. Nalaka kayo ang makaaram. Idinto asya nga awan makukwarta. Awan mangayat kanyak a babae. Saan ka nga ganat, Karding? Ubing ka pa'y makasapul kan tulat ta iti babae ang mangayat kan ka. Talaga sana ka nagbidot ang nangaklon iti ayat mo, Lucio. Sikat ti lalaki asap sa pulat. Amang ano, makabiro kanto di tayo tinagalgalan tingam siya kat isukat na. Sika talaga. Amok matimapnak. Nulakit di. Mapnak kakit itad mo. Apay ko mga agsapulak pay lang iti sabali. Agyaman ak no kasta dalya. Kat sapay na ko ma. Siyak lang tagikwakan ka. Hello, Hasmin. Imawag ha, tasaan mo matasungsungbatan ti chat ko. Pasensya kan. Diyak nabasa ti chat mo. Kinunak, kasapulak ti kwarta. Pangaasim ko matasendan nak iti Gcash ko. Ha? Oo, sige. Urayam, ta isend ko iti Gcash mo, ti kwarta kidawam. Agyaman nak launay, Lucio. Talaga ang mapangnamnamaan ka. Oo, sige nga, Rodan. Ang mga nung matiliwan nak ni bakit ko, makininawag. Sige, bye. Mayat nga paiso ti ano ti babae na. Ngam agigidan damot na dumawat. Kasanon no may bus ti ornong ko. Naladawak na ito na nakaraing. Kapay nga ta di nakarining ni Mirasol. Tinasaya at bumangon ako. Ayan ti cellphone ko nakadisod ito yung lamisita. Apan ba't yan? Saan mo bibiyangan ni Mirasol ti cellphone ko? Rumarak. Ay, delikado. Ang mga no pinakibiyangan ni Mirasol ti cellphone ko. Kat sana ka nagdil-dilit iti message igay. Nasaya at magtanakariing ka, Don Lucio. Apay nga igamo na ta cellphone ko. Nangagko titungtungan nyo iti babaim iti rabi Iso nga ingkadang ko apakibyangan ti cellphone mo. Kat saan lang gayam abaysa? No di kat talupay dagiti babaim? Ako kwa. Pasensya kan Mirasol. Nasulisugak ta nagpipintas damot ngamin. Imbes ati masakbayam ti panunutam talumakay kan? Ngam saan ba? Siyak, jay igagatang kon iti pakaitanuman ta ti pampanunutag. Angam si kangay. Day tapay la babae ti paggasgastusam. Agasam ngay. Talo a babae a dumaw dawat kan ka iti kwarta. Mirasol. Manipod ita. Saan kan a makaigam iti kwarta? Sikat ti agtagibalay, katsak ti agbantay di grocery. Kasaok mo tagiti anak mo, asaan da kan apaw-pawitan iti kwarta, gaputa it-itad mo laang kadagiti babae. Anya. Apay nakaawag ka, Cindy. Apay, asaan ka man din nagparparik na kanyak, Lucio? Kusapulak ti kwarta. Awan kwarta kon, Cindy. Agpaiso siguro ti madamdamag ko nga ado ti babaim. Iso ana ibusan ti kwartam. Natiliwan nak ti asawak. Sana ka nag-delete iti message iti cellphone ko. Iso saan na siya ti agbambantay iti grocery ita. Apay nga min asaan ka anagan-anad. Jakman amo, apakibyangan na ti cellphone ko. No kasta, awan nga rod
maited mo ang kwarta? Kas nakon, awan kwarta kaon. Sige nga, Rod. Bye! Inidupnan. Awanan serbik ka nakwada. Tawan kwarta kaon. Hello, Dalia. Apay ngawan ka mo tin ijay grocery. Sabali mo tin ti agbambantay ijay. Natiliwan nak ti asawak nga agbababae ak. Isuasana na siya ti agbambantay. Kasta ka di? Sapay, mailiwakon kan ka. Kailiw ka mo, Dalia. No kayat mo, rumarta, ang awan mo't kwartak. Anya? Naawan kwartam. Kasanuta nga ruda rumwar. Naita nga ron ti parikot. Lipata mo dyan ako nakakailiw ka. O sige, bye! Ay. Anyan na kita babae. Kwarta lang kinapatag kadakwada. Oh. Nasaya at matkit dita natiliwan nak ni bakit ko. Tapno may sarding ko ti kalukpan nga aramidan. Ita, nagbalbaliw akon Mr. Lonely. Gapo ta napanagnakak ani bakit ko laeng ti makaipaay kanyak ti pudpudno a panagayat. Pagyamanak laeng ta saan nak nga insina ni bakit ko. Nagbalinlat ta ana singpet kanyak, isungar aramidak mati amin, tapno maipakitak laeng kenkwana a nagbalbaliw akon. Tuy pagayam mo, Lucio. Agyamanak pagayam Lucio, iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at mata nagbalbaliw kan ako na. Taawan at talaga tinasaya at nga itden, ti panagchiks, wano panagbabai, tamaibos ti kwartam. Sigun matlaeng iti daytoy pakasaritaam. Ala, ituloy mo ti agbalbaliw, tapno agtultuloy ti kinaragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lucio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.